Shalom, mejuah-juah man banta kerina perpulungen ni Tuhan Yesus Kristus. Sepaksana kita ngorati bahan PA-nta, PA Moria GBKP i bas minggu enda tanggal 12 seh 18 September. Sope sioge Pustaka Si Badia, mari sibenaken alu ertoto, ertoto kita. O Dibata kami, Dibata si mulia, Dibata si erkuasa i tengah-tengah doni enda, reh kami ngataken bujur man bandu Tuhan, sebab bas kerina perdalanen kegeluhen kami, bas kerina situasi, tek kami, Tuhan pekena-kena kami ras isi jabu kami. Guna pengasup kami selaku diberu, selaku Moria, guna terus berkarya i tengah-tengah geluh kami, mindo penampat man bandu, katandu, kesahndu si badia, gelah tuhu-tuhu reh ngasupna kami encibalken diri kami jadi pasu-pasu. Ngerana ka man kami arah pustakandu, sampati kami rikutken kemahenndu enda, i ja pe kami ringan. Tuhan nemani kami, i bas gelar Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Kekelengen Tuhan Yesus Kristus, Rut 2 ayat 1 seh 7, enda bahan PA-nta alu tema si kulakoken jadi usihen. Iogeken kami i jenda nari, Rut 2 ayat 1 seh 7. Rut erdahin i juma Boas. Lit sekalak kade-kade Naomi si Boas gelarna. Ia senina Elimelek ndube, ia kalak bayak janah mehangke kalak kerina man bana. I bas sada wari nina Rut man bibina Naomi, "O bibi, laweslah aku lebe ku juma mumahi ruhi gandum si tading ibahan kalak si rani. Uga pe lit nge kari aku jumpa ras kalak si nggit ngaloken aku erdahin ras ia." "Bage-bage anakku," nina Naomi, e maka berkat Rut ku juma. Ikut-ikutna kalak si rani, ipumahina ruhi gandum si tading ibahan kalak rani. Alu la isangka-sangka rembang kepe ia erdahin i bas juma Boas. La ndekahsa kenca si e reh Boas i Betlehem nari ku juma njumpai kerina si erdahinna i je. Iperkuankenna kerina kalak si erdahin e nina, "Mejuah-juah." "Mejuah-juah," nina ka kalak ndai ngaloi. Isungkun Boas mandurna nina, "Ise nge diberu enda?" Ngaloi mandur e nina, "Ia sekalak diberu bangsa Moap, ia ikut ras Naomi mulih i Moap nari. Ipindona ndai gelah banci ia ngikut-ngikut kalak rani lako mumahi ruhi gandum si tading-tading. Erpagi-pagi si lampas nari kin ndai ia erdahin, janah e denga kal nge ia pekesahken kentisik i sapo." I jenda sehna kata enda. Ya, turi-turin Rut enggo jadi sada cerita legenda si tuhuna untuk kisah perempuan. Kai si istimewa dari Rut? E rusur iajuk, ibabai kita selaku Moria ngidah kegeluhenna si tuhu-tuhu ncibalken dirina i tengah-tengah jabu, khususna menghadapi tantangan hidup, ngalaken perbeben si luar biasa, la ngenca guna dirina selaku sekalak diberu, selaku sekalak ndehara, tanpa warisan dalam erti kata anak i tengah-tengah jabu enggo mate perbulangenna. I bas situasi si bage rupana ia juga, ya, nggeluh ras bibina. Ana sentabi adina kita kalak Karo, khususna budaya Indonesia megati dianggap mertua anak menantu itu megati la banci sinkron, la banci erteman, sebab melala i je kepentingan-kepentingan, perasaan-perasaan si luar biasa si erbahan itu sulit untuk berjalan bersama. Tapi istimewa si Rut enda rusur ipeseh man banta bagi Rut ras Naomi. Rut memutuskan untuk ikut ras Naomi, walaupun hidup di Betlehem, kenca mulih Moap nari, langa tentu akan lebih mudah. Jelas kal. Naomi pe ngatakenca man Rut bage. Tapi Rut punya keputusan, Rut punya pilihan. Ketika dia memilih, dia berani, pang ia muat resiko si kuga pe atas keputusannya. Em si pertama siidah dari kegeluhen si Rut. Maka statusna sebagai bangsa Moap, la erbahanca ia tidak ncidahken, ncibalken dirina sebagai seorang perempuan yang baik, yang bertanggung jawab. Sisterhood, persaudarian. Teridah kal i bas sikap Rut termasuk man bibina. Persaudarian, kesetian, uga ia ngarak-ngarak Naomi. Mekuah atena. Banci siertiken maka Rut sudah menganggap Naomi itu sebagai ibunya, nandena, la terjeng bibi, tapi nande si man kelengenna. Em ia si pertama ncidahken kenca ia mulih i Moab nari. Tidak ada jaminan apapun si janjiken Naomi untuk lebih baik, tapi dia berani mengambil keputusan menghadapi tantangan kai pe yang ada di depan. Masa laluna sudah, sekarang dia berhadapan dengan realita. Realita kai? Tidak tersedia kecukupan kebutuhan hidup untuk dia dan Naomi. E maka mengambil inisiatif. Buatna inisiatif, "Erdahinlah aku ku juma. Kai si banci kulakoken?" Dia tidak ingin tinggal diam. La sungkunna bibina, "Kai nge enda dahinku bibi, kai nge enda banci kubahan?" Lanai itambahina perbeben dan pergumulen Naomi rikutken situasinya. Dia berinisiatif. Ertina secara sederhana dia sudah mencoba memahami budaya setempat. Sebab pasti berbeda. Uga nai ia Moab dengan budayana ras i Betlehem. Tentuna dia sudah belajar, memang la ituriken, enggo ercakap-cakap, memahami situasi, kondisi sosial, kai nge pendahin kalak i jenda, genduari sangana rani gandum e paksa si e. E maka minta izin ia man Naomi. "Banci aku erdahin ku juma. Ntah salit kari kalak si nggit ngaloken aku jadi si erdahin ras ia." Itu harapan. Rut tidak berputus asa, tapi dia punya kesempatan untuk bangkit dari keterpurukan selama ini. Dia memulai hidup baru di Betlehem alu berkarya. Kai karyana? Apa yang dia bisa lakukan? Dia la milih-milih, erdahinlah. Selagi bisa bekerja, pasti akan ada kecukupan. Erdahin ia, rembang i juma Boas, enda ituriken maka biak senina Elimelek bengkilana perbulangen Naomi. Erdahin ia je, ikut-ikutna kalak si rani i je. Bas percakapen Boas ras si erdahinna ras mandurna, Rut mindoken man bana, gelah si tading-tading e banci ibuatna. Tradisi kerja rani, ya, i bas kalak Israel, i je si tading i duru-duru e la ikeriken, sikerajangen. Diberu balu-balu, anak melumang, kalak pertandang, banci ikataken kerina kuh bas si Rut. Dia punya hak untuk itu i tengah-tengah kalak Israel. E maka ituriken si mandur enda ndai man Boas. Tutus kal ia, la ia ngadi-ngadi, erdahin ia. Tentuna berita e siapa Rut, seh nge man Boas. Sebab kade-kadena denga si Naomi si Elimelek ndube. Ertina dia mengenal. Sima-simana bagem kira-kira kalak Karo ngatakenca. Jadi rikutken si e kekelengen Tuhan Yesus Kristus Moria GBKP, kata si seh man banta PA minggu enda si kulakoken e jadi usihen alu sada arapen uga kita ngidah biak-biak si lit i bas Rut, i bas dirina, si perlu si usih selaku diberu, selaku Moria, selaku pernanden, i bas ndalani kegeluhen e. Ana kitab Pengerana ngatakenca, "Apa yang ditemukan tanganmu pada hari itu, lakukanlah, karyakanlah, kerjakanlah." Rut pe em si lakokenna. Situasi pandemi, situasita konteks si genduari, ana Rut sudah melewati itu ras Naomi, Naomi merenda ngkai maka lawes ku Moab erkiteken kelehen, kelaparan, bencana i Betlehem. Seh ia i Moab, perbeben tambah, la ngenca encukupken kebutuhan hidup, dia juga kehilangan orang-orang terkasihnya. Ini adalah situasi si luar biasa, keterpuruken si luar biasa. La sitik kalak si tidak mampu bangkit menghadapi situasi ini. Rut pe bage, la sitik kalak si memang berputus asa menghadapi perbeben si bage rupana. Tapi Rut mereken usihen man banta bagaimana dia mencoba bangkit. Bagaimana dia mencoba bangkit untuk kehidupan itu. Situasinta pe situasi si bage paksa genduari enda, kekelengen Tuhan Yesus Kristus. Pandemi enda tidak hanya mengkhawatirkan untuk hidup kesehatan kita, tapi kita juga diajak berdisiplin untuk prokes, kai si harus dilakukan, dan kita juga harus semakin kreatif untuk mencukupkan kebutuhan hidup kita. Karena situasi lanai normal, lanai bagi si gelgel e. Tapi kita harus melihat peluang itu untuk masa depan. Rut enggo ncidahkenca. La ngenca arah karakter, mampu bekerja sama menjadi tim berdua dengan Naomi, kesetiaanna dengan Naomi, jenda pe jadi sada kata kunci, uga kita i tengah-tengah kegeluhenta i bas erbage-bage perbeben, setia tetap untuk teman kita, jabunta, perbulangenta, Moria, orang-orang yang perlu dukungan. Si peduaken uga Rut ncidahken kerja keras. Kerja keras, bekerja. Kreatif ia mencari apa yang bisa dilakukannya. Ise nge banci kari nampati ia. La ia berpangku tangan, nimai i rumah, kai nge enda bibi ercakap-cakap, tapi dia punya inisiatif untuk bekerja. Enda pe jadi usihenta, jadi moria-moria yang kreatif, berinisiatif, seh makana banci jadi nambahi untuk kehidupan, kebutuhan hidup kita. Kerja keras. Kerja keras harus tetap silakoken. Lit kalak ngatakenca, ya, kerja keras dengan fisik kita, kerja cerdas dengan otak kita, kerja berkualitas dengan sikap hidup kita. Bas konteksna pada waktu si Rut enggo ncidahkenca, mejingkat ia, la ia ngadi-ngadi. Pengergan dalam konteks itu, orang bisa melihat apa yang dia lakukan, ipujiken kalak. Selanjutna, enda ncidahken biak bagaimana dia bertahan di tengah tantangan hidup. Kalak tandang ia, diberu balu-balu ia. Bisa saja dilecehkan orang lain. Tapi la kebiaren si e si erbahanca dia berhenti. Tapi dia terus menatap ke depan. Bertahan. Banci situasi enda pe bas konteks kegeluhenta kekelengen Tuhan Yesus Kristus. Saatnya kita tidak hanya maju berkarya, tapi bertahan, setidaknya tidak jatuh, terguling, tergeletak. Anak Mazmur ngatakenca, Tuhan menopang orang-orang percaya. Dia tidak akan biarkan kita sampai jatuh tergeletak. Amin ndabuh pe kita, iangkatna kita. Em si jadi gelementa i bas situasi perbeben keterpuruken. Rut punya harapan, dia bertahan, dia mencoba bangkit untuk hidup. Rut pe ncidahken pengharapenna. Mbera-mbera lit kalak si ngaloken aku erdahin. Ini harapan. Harapan e dia lakukan. Berkat ia ndarami dahin e. Kekelengen Tuhan Yesus Kristus, enda piga-piga karakter Rut enda si banci siidah. Em ateta si pebelin seh makana hidupnya berkualitas. Hidupnya berkualitas. Jadi, Rut banci sikataken secara identitas dia orang Moab, tapi enggo ersada, enggo tehsa bana kalak Israel, ikutkenna bibina, dia mampu move on dari dulunya sampai sekarang, janah i je dia berkarya. Seh maka teridah berintegritas. Kata-kata si iakukenna marenda man Naomi, "Ku ja kam lawes bibi, ku je aku, Dibatandu Dibatangku," e icidahkenna, lakokenna ketika dia sudah sampai di Israel. La ngenca terjeng kata-kata lip service ngapul-ngapuli bibina, tapi icidahkenna arah sikap hidupnya. Seh makana pengakunna Dibatandu jadi Dibataku ndai, jadi sada spiritualitas kegeluhen si tole ncidahken semangat hidup yang luar biasa. Seh maka totalitas hidupnya berkualitas. Em si idah arah Rut enda. Em si jadi usihenta, kekelengen Tuhan Yesus Kristus, Moria GBKP. Si kulakoken jadi usihen. Meteh kai si jadi usihen i bas Rut, biak-biak Rut, banci si gargari, banci si pebelin pe si pebue arah nandai biak Rut enda. Jadi usihen i bas kerina dampar geluhta. Kai pe pengerananta, perbahanenta, pendahinta, i bas kerina totalitas kegeluhenta enda, kai pe si lakoken, iajuk kita Moria GBKP jadi usihen, jadi teladan. Tidak hanya untuk isi jabunta, anak-anakta, tidak hanya untuk sesama Moria, tapi hidup di tengah-tengah masyarakat, i bas bangsa negaranta enda. Teridah min karakterta, biakta, jadi usihen man kalak si deban. Metode PA-nta i bas minggu enda studi kasus. Enda si banci isikapken kami, i bas BPP Moria, studi kasus enda uga sikap hidup sekalak Moria pernanden i tengah-tengah jabu. Banci kasus-kasus enda teridah. La ngenca kasus enda banci si angkat, si nambahi pemahamenta, pengangkanta kerna kegeluhen enda. Banci i sekelewetta, tengah-tengah Morianta, keluarga besarta, sangkep geluhta, ingan erdahinta, banci tole si idah. Melala kasus si banci jadi inganta erlajar guna mpehuliken diri karakter hidup sebagai perempuan, sebagai Moria i tengah-tengah kegeluhenta. Janah alu bage, lebih ngasup kita ertimbang, lebih ngasup kita menilai, seh maka reh ngasupna kita mereken kata-kata pergegeh, kata-kata nasehat ntah pedah nandangi sesama kita, seh maka geluhta lebih baik, semakin baik dari hari kemarin, hari ini, sampai hari esok. Em tujun arah kita er-PA tep-tep mingguna. Ada perubahan hidup, perubahan sikap i tengah-tengah kegeluhenta. Seh maka dirinta sebagai Moria GBKP banci iusih kalak, banci jadi role model. Oh, Moria si pentar, Moria si bijaksana, Moria si erkeleng ate, Moria si ncidahken persaudarian, saling menopang, saling bergandengan tangan untuk bersama-sama menyambut hari esok, untuk hidup lebih baik dan menjadi berkat bagi sesama. Selamat er-PA man banta kerina, Dibata si ngkuhi kita, si nambahi tole kepentaren alu bage. Malem ateta, terpuji Dibata, segedang-gedang geluhta. Ertoto kita. Bujur Tuhan, tole itambahi Kam kengasupen man kami, guna nikapken diri jadi Moria si reh ulina bagi sura-sura Tuhan. Kehadiren kami i tengah-tengah kegeluhen enda, i tengah-tengah masyarakat ras jabu kami, tole jadi pasu-pasu, saling menopang, sitatang-tatangen kami, sitoto-totonken kami, alu bage geluh kami jadi usihen man kalak i sekelewet kami, terlebih-lebih nandangi isi jabu kami. Geluh kami jadi pasu-pasu arah kerina kualitas si banci icidahken dingen iusahaken kami alu penampat Kesah Si Badia. Terpuji Kam Tuhan Dibata, endam pertoton kami, i ja pe kami ringan tek kami. Tan keleng atendu ngasup masu-masu kami, negu-negu kami. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus kami enggo ertoto. Amin. Selamat er-PA man banta kerina, Dibata si masu-masu, sehat-sehat kita kerina. Bujur.